Tomon kethe kepahingno ahem rong isi arat kekim kerap pon. Rongthom arat atum 2000 chirungsi irrigation kangrai adim keteng. Dipluso LP School Assistant Teacher Sarbamon Tisso lo than thepin pusi SMC atum akoi kipi. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Langparphan Tisso arong along tomon kethe pen don 80 an ahem pahingno ponlo. Don 80 angbong pen Longsing Tisso ahem kenahok thenailo. Laso ajok rong isi pen kekim kerang pipon. Lasonsi Kopili MAC constituency arlo Langparphan Tisso arong along kedamtang Bhomti arni Jangmi chiklo niphai 5 arni anerlo porphai 2 ra achitim apor malom kevang tomon charting Langparphan Tisso arong along luchok amat hem hum 80 sose pahingno tekanglo. La hum 80 angbong pen Longsing Tisso ahem kenahok thenailo. Alangli hem pu-anlo ajor kesangji adim anta avesi patap hop ahem alongsi ni 80 an donanglo. Bangso kesung ajok Tisso asangho pen rong asar along an damsi hem kekim nangrapdun tha pu choningri damsi rong arat chingrumsi hem kekimpi asai dengponlo. Nelitum la Langparphan Tisso arong abang don 80 sitame tomon thepo pen japilaplo, lasi hem ri sitame pahingno pilaplo. Laso angbong pen pini ladak karjap rong adim, labangke Longsing Tisso hemlo, ladak abangke hem rit abangke totally avepin nang changjang lo, ladak abangke totally sok sang kedo kethak adim ta avepin anlo. Nanglitum thekpon longji ladak ating hem alongsi cher so long parpong hop alongsi hopta sitame latum pangthang nangkoklo. Laso ajok pini abangke laso aphrang pen sitame kang rong asar along damsi latum choningri damlo. Rong asar along choningri dam pen pini abangke rong arat pen sitame labangso Longsing Tisso hem sitame pini rong arat pen cherap ponlo. Lasi itum abang ning thedo, la Langparphan Tisso rong arat sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame neli parnisi lom Arnam Teplong public interaction program along sitame neli lamthe paklangdunlo, lapen alo sitame tokjir pen pidunlo. Nangkhang ya, lason helo, mane arsi timon kethe amat nihem jap lai angkon henu lirlo. Wala si nanglitum pen kerap akon dun. Nangkeha. Nangkeha. Iya, lam kena purino. Labangso tomon kevang komantu arni lo? Tarik 5. Lima. Lima na. Lima na Longsing Tisso. Longsing Tisso. Kop dala bangso arong kopi men la? Tisso arong. Tum Langparphan Tisso arong. Kedamtang Shonibar arni tarik 5. Laso ahut temon parting vang amat dak nelitum Tisso Gaonbura arong arat along don 70 ne don 80 badu hem abang te temon pon thailo. Henu thailo jake pen non kenang kaheno nai abang dak Tisso hem lo. Lasi alangtum mathasi dak rong gaonbura along, ke riso basa sar basa along nangchingki chingvaisi mat tong solo ke ne methang dak town indalo si mekar methur pen nangrap tha pusi alangtum rong gaonbura along chingki chingvailo, lasi nelitum rat pini ani rat kadokave chingrumsi alangtum aphan yasra tame pini ting lang bang niwat kaheno kaheno pit pidang la keban ibom sita lasi ting ahem jar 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 laso ahem kan. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Sai kachotiki apor nangkatebok bom ajok Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat asai tame kedeng damdedet ajok Hamren constituency arlo Telehor ahavar along kedo a-irrigation alangteng kangtinvang adim along kachetengji aphan pura Rongpho arat atum chingrumsi edon pen 2000 atangka chirung pen irrigation department atum ke keklem nangji alar rong arat atum pen kacheklem pon. Lahenlo Telehor along kedo a-irrigation lo. Ningkan kethom choklimlo bangso alangteng kahingno. Department atum tame nanglam bomlo. Bonsitame pini arni anta arje kachelar thekpon longlelang. Ajat le chethan non sokpi asai keklem nangji apor nangle bomlo. Aningkan ningkan kechojep aphan do apotsi me langhaihui ke lang pame nangji apotsi sok athe kemesen kelongji aphan Rongpho arat atum thurpaksi edon pen tangka 2000 chirungponsi labangso irrigation alangteng cheselam ponlo. Irrigation Department aphan kachongkhong kelak ajok mate ning kethe kave ajoksi sai jokje bangso irrigation alangteng abangke Rongpho arat atum pen cheteng ponlo. Rong arat atum pen un-an ke bangso irrigation alangteng cheselam ponlo. Bonta lake kethirthip alangteng ke kalilang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen non kachingthur asai amo keklem ponbom apor ahut bangso alangteng tame nangselam pipon asonte sai kachotiki arat atum aning arongpikji pusi Rongpho arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pherangke atum along pen kachiningri alamthe lapusonsi ningje ponlo. Pi apotsi itum, ilitum pu ladak rat atum labangso a-irrigation along pi apotsi ilitum keklem phro nangkok ma, lake ilitum rat atum ta kheti apor nangkelelo. Lapen ke ilitum aphrang labangso irrigation mathauri puno ma la irrigation along pini hala canal along sita labangso ta ilitum haino laplo, lang kethe pen kevang ajoine pen laso pen phun phun det lason haino lo sitame bang aphrang sorkar pen department aso bang isi nangkeklem kecheng ahut bang nelitum ningkan isi hini angbong pen keklem kejoi ke dolo, thoi sita aphi ta bang ke lang kethe pen labangso mathauri hori haino pen ajoine amat nelitum rat atum ta kesung dokoklo. Amat nelitum rat pen ahin pen puta nelitum ta kachirung kachirek apoisa pule kelong thek ta ke nelitum ta chongda chot pinak. Amat lasi neli chiningri bang ke EM, CEM sir aphan sodak pen mane chiningrilo. Nelitum aphanta non prapjin pen non kheti apor lo nangkelelo, non chiklo jon bak ta komlo, kheti apor ke choklem apor lo amatsi laso labangso irrigation along la kachingten phlin along non prapjin pensi Sir Tuliram Ronghang nangliphan ta chiningri lapen ke department dak Surjya Rongphar aphan ta puthot chiningrilo. Amat nanglitum prapjin pen nelitum aphan non nelitum ta klembom ke jo lapu chongdat pen methang methang apoisa, chongdat pen apoisa si kachirung kachirek si lasi nelitum cement chenamlo, sangti choroilo, akhei lo pen sita nelitum bor-i nangkoklo. Lapen ke nelitum labangso akam apachuni aphan nelitum 2000, 3000 lason chirungsi akam non nelitum klembomlo. Lapen si akam ta la-an pen ta nelitum pachun un-e chichinilo, nelitum methang ta kheti tu, khetiok, nelitum khetiok atum ta keklem nai, ko-an ma kepleng nai, kechok nai, tangka maha pusitame nelitum methang si chichinilo, amat lasi nanglitum Sir Tuliram Ronghang nangliphan ta sodak pen chiningrilo nelitum. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Dipluso LP School ke kachinine abang avedet tahai po. Atheke kedamtang aningkan osomar aphan kephang okpe ahut langroi pen sangti keparoi pu alam ke keklang a-school lo. Sai chiklemkle pin pen bainong chodeng chot puke lam kimi kalilo. Ahok, quality education aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen sai kedeng bom un ahut Sarbamon Tisso School mate duty chedamde pin pen pu aputhak inut YouTuber lapen APHLC Duarbagori along IT cell klembangphu Jiten Phangcho atumi apor report endam pen Diphu pen keklang Sampri Kimi newspaper along birta paklanglo. Lapen anparta amethang channel Jiten Phangcho Juiti Presents along ta paklangpon pusi angkrak pen birta longpon. Chethandam sinang alangli Dipluso arlok lo kecharli ahin anat mesen nangji lapen osomar theksoi nangji pusi mathalo tahai. Alangli inut YouTuber pulote jasemet motivational quotes mate rat aphan aning keparong lapen teachers mate thanbang atum aphan kesung keboi alam chethan seroi pen anparta lo kethan pameji aphansi aning parong dun nangji apotlo. Alangli kedamtang aningkan osomar sangti keparoi video WhatsApp group along tin along ta ke-share et pen hur pachodun abangphu-iklo. English atum kipu Think Before You Act pu asar alamthe asonsi jasemet teachers lapen birta kepachetak abang ta keklem aphrang batai pharo mathasi sai deng nangji. Atheke akrok alam longle ako pen komane aphan birta kepachetak pidet te halabangso amonit aphan kopi akesung doji. Halabangso alam ke ahut ta Dipluso LP School head teacher Philip Singnar aphan suspension kebiji dokdok lapen department pen explanation call nangdokoklo. Non Sarbamon Tisso aphan ta department pen kopi akangsai tong kebiji ne ke aporsi chinipo. Duty chedamdepin pen bainong chodengchot asaikhi parok akhei atum ta Dolamara arlok do tahai. Lahai aputhak ta TGC lapen rat atum ta ketarlipdun kenangsotlo. Ahok alam kachiniji aphan pherangke atum kahumri dam ahut Sarbamon Tisso lapen Philip Singnar atum alam klar arjupon-ik sinang. Labangso aputhak alam abangke la muka head sir le neliphan vangtha pu nanghang ta kali. Lapen dak SMC committee atum le vangtha pu nanghang ta kali. Mane abangsi neliphan nangketoisi aning nangkachoen pu ta kali. Ba alangliphan kelang selet pu aphan ta kali. Pusitame ladak Dipluso dak Langmang Ronghang LP School along lo kethan assistant teacher abang penang an kachevangve pu aputhak alam abang neli abirta longlo. Lasi laso abirta long pusi neli ko-an ahok ma ahok hima neli methang ahem pen vangsi labangso high school kadokave ta neli angton enlo. Lapen hadak SMC committee president along damlo. Lasi lahai alam neli arju ahutlo. Lapen aparta hadak pen ako vangthusi dak school along office room alongsi hala head teacher aphan inghong dingsi neli arjulo. Lasi kopi apotsi kevangvedet lapen kopi akeduk pekesung alangtum SMC committee atum pen ta arjujedet ma, mate abirta en-edet ma pule. Lasi alangtum arjulo, lasi nelitum ke arjulo pachingki longledet kopi apot tong kevangvedetlo ne pule. Aphrangsi neli chethan nangtum abang lalo, neli non keso masi hedi la kedin abang class vang un-edetlo. Keso pu laso alamthe pen masi neli vang un-edetlo he. Nangli ladak ko-an aningkan mesi dak nangkejoin lo nang? Neli ladak ke 2022 achitim pen, June pensi kevang. Pite pinang ke five mana? Ningkan hini sose le he. Ningkan hini. Ningkan hini sose dak dotang. Nangli la ningkan hini angbong nangli lason Ganotsav pini lapuson a-test nangli kepidun tong lapuson dolo ma? Ningkan hini pen abangke pining ke ningkan kethom an le he. Ningkan hini abangke nelitum Ganotsav result mesen. Ta pining abangke kopi koson pen lo ne he. Neli ta Ganotsav duty dak dolongle mati. Kaprek kaprek school hiduram ma. Ma pining abangke nelitum Ganotsav result an me-odet. D si kelongbom. Alanglitum mo SMC atum nangchingvai ateng ke alangli sodet pusi mo kachethan. Seta neliphan abangke laso sodet pu ta information abang avedetlo. Amatsi neli abangke atumi pen ta alangli non sodet si chelangbom apotsi vang thekthedet pu ta pudun thekthedetlo. Amatsi alam abangke klang-erlo. Lasi ahokpet abang neli chinidunde. Atheke neliphan laso nangpachinidet apotsi neli ahokpet ke chinidundetlo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola ahavar Chun Teron arong along Sanglang kehat along Teron Chingrum ameipi kepamanpon. Lasonsi Jangmipo niphai 8 arni lapen 9 nini apharman ningkan isek Teron Chingrum ameipi ingdeng pho an pemanponlonglo. Phurkimo langdamlote Teron Chingrum amei ke ningkan 2004 aningkansi kedengpon. Lapen pardunron ingdeng kethom an meipi pamanponlo. Bonta ingdeng kethom chokdet pen arpu kirim atum keso kithi kejang heihui akesung kachetong pen ajok aningkanvang meipi pedopondetlo. Bonta kedamtang ningkan 2024 Koilamati ahavar along laso angthut meipi ingniponsi phli angdeng pamanpon pen pining an abangke ingdeng pho plengtanglo. Teron Chingrum arta ke pining an ningkan 21 plengtanglo. Bonta meipi kepamanpon ke ingdeng pho anvetlang. Teron Chingrum amei along prekjam ahavar lapen alongri pen anta chetongponsi pharo pharo armu chetongponlo. Teron akongsong along hem isi angbong seta prekjam prekjam anim kirim atum do apotsi adap arnam kardom ajaimek dengponlo. Christian anim pen ke Reverend Father Kamson Teron si arnam ardomponlo. Niphai 9 adap ke Teron anoksong ameiphu Promotion Teron si lama kangthurponsi meipi ajaimek pangchengponlo. Honghari anim atum pen ke Rongbong Teron lapen Lokhimon anim kirim atum ke Jaliram Teron pensi arnam ahirjume hangponlo. Manpeng alohi ke Thare On Teron chetongdunsi hem isi jasemet Teron anoksong kachingrum thek lapen kachingrum pen ale kedoji alam thirklong an alam thanponsi me ardi pidunlo. 2026 aningkan abaha aphan ke Vomulangso alongsi Teron Chingrum Ameipi ingdeng throk ke pemanponpo puta meipi along amat chiraiponlo. Oh, pini ladak Sanglang Kehat, Chokihola Nilip along dak Teron Chingrum Amei ningkan isi ameipi nangchetongdunlo, ning arongpik, ning arong-ikpik anlo. Jasemet vangbom vangbom pen pining an ke ingdeng pho nanglelo. Si ingdeng pho labangso katalon along ongdung, jasemet ongdung abang ke lapu Nihang ahavar pensi dolo, Nilip lapen Nilip jasemet Teron atum pen chingrumponlo. Si ladak ongdung jasemet chingvai chingsai padoponlo. Lapen non amat labangso Teron Chingrum Amei prekjam adim sitame lapu jongjung anuttin atum sitame kacheseng ason thekponlong sitame alanglitum pen kacheparaipon isi mepik angthek abang lahenlo, kevangji arni abang ke Teron Chingrum Amei atiri kesengtang alongsi kadokave atum sitame chekroidunpo lapen dodunpo pu kacheparai dolo. Lasi isi kemesen angtheklo. Anparta pini labangso amei along kevang pen jasemet Teron akurjon ha hako pen lam lun tomo nangkeplang ahut pen laso keplang kephi atomo ingthum jirsi non an Teron atum Karbi akhei aphan kerap, Karbi akhei along karjap, Karbi akhei along jakong horang kachiti laso aphurkimo dak chethanponlo, ning arongpiklo. Si labangso Teron Chingrum Amei kebipon ongdung atum kopine matha tahai, kurjon kaprek kaprek ta kachingrum amei chibirep apotsi akeheno ma keme ma pu karju ta dokok tahai. Sitame neli jongjung kamatha abang ke lake hemtun isi kachinghon-ikthekji aphan, hemtun isi kacherap-ikthekji aphan, Karbi angbong ning isi, dhorom alam chipupe, song alam chipupe pen, Karbi pu amen pen Teron akurjon atum kachinghon pulote lake Karbi si kachinghon-iktheklo. Lapen labangso ajaimek along jasemet labangso Karbi akhei, labangso Teron akurjon arat do-an kosonsi kachingthurdun thekji, kapeprangdun thekji, toklang ahin jutang jubat kachinghon thekji pen chenglok kachethan kachimumpon do. Si pini nangchetongdun, neli jongjung sitame ning arong-ik. Netum kedamtang kecheng pen sitame netum abang ke anut kaprek lapuson netum aphan nangkerapdun aphan an abang kave. Sitame netum nonghum isi methang Teron hemtun atum angbong pen methang la ningkan isi ameipi aphan pu edon pen, edon hemtun pen sika 200, sika 300 lapu chirung pen, lapen inut banghini aning keme pen nangcherapdun pensi netum kedamtang anta, lapen non la pining 2025 dak Sanglang Kehat Chun Teron arong dak Chokihola Nilip along kepemanpon sitame nelitum lapusonsi methang kachepedor pensi netum pechunponlo. Ante dak Nilip alongsi bilo. Ante laso ateron do-an ke Nilip pen chot ma, bang de ot Karbi Anglong pen. Netum labangso kepangdang aputhak abang ke lalo, kedamtang pen sitame netum lason ahema pu a-boundary abang netum jongje. Sitame Teron Chingrum along ning kehang atum an abang ke Karbi Anglong kangpi lapen angtan kedo Teron atum an sitame netum kachingrum along abang ke netum ke denglo lapen la non nangkachingrum atum an sitame dak netum Bokajan lapu det lo, Nilip pu det kalilo, sitame ning kehang atum an abang ke prekjam homosti pen tame vanglo. Ante moning asengkan konatsi biponpon na? Moning asengkan netum la non ingdeng pho Teron Chingrum Ameipi pen, netum la Teron Chingrum Amei pen kapethikpon abang ke moning ke dak netum Silonijan mate Vomulangso alongsi, ladak Vomulangso Teron atum pensi chechakponlo, ye netum pon ingtungpik lapen netum moning abang ke alir alon pen netumsi chakponpo pu ateng pen. Tove netum la chingki chethan ajaimek pensi netum labangso alam raipondetlo. News report, Karbi Anglong Live. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, kengphu keso akeso pen kejok longji aphan cho-ik tha Amar Jivan adovai. Nangli cho-ik tha angthek mesen chelongji Amar Jivan adovai. Bangso Amar Jivan dovai ke-endun pen ne bongni an akejun pen keme angthek chelongpon bomlo. Lasi la bongphli an akejun pen ansi kemedetji aphan junpo. Lasi abangphutin ta labangso Amar Jibon adavai cho-endun hurtha lapen phone cho-contact dun hurtha keso, ebang arjon akeso angbong anta kimi ponji aphan abangphutin ta cho-endun renti tha, neta kecho pensi kimi angthek kechelongsi pini rat atum aphan pachinidunlo. Nang keso adavai chocheng ko ke phungpong keso phukarting son ason ason akeso ason dopik seta non laso adavai kecho pen e non ke akimi asonsi chetheklong lapen an pen neta chome muchot asonsi chetheklong. Nijang Karbi Anglong Putsari arong amekar Jona Teron asopo Fulifas Teron arta ningkan 21 keso kachelanglo penang an ajir dinglo. Diphu Medical College along ta penang an dosi Dimapur Referral Hospital an tame keso chelanglo. Bonsitame keduk keboi pen ajok hospital along kipi nangji an lapen dovai daru ador keso pen ajok keso kelana api apo donrap anta akhi ik thaisi non apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapdunvek tha pusi kachiningri padoponlo. Kedamtang penang an arni pen keso kachelangji aphan Diphu Medical College lapen Dimapur Referral Hospital an tame keso chelangdamlo. Bonsitame keduk keboi pen ajok hospital along kipi nangji an lapen dovai daru ador keso pen ajok keso kelana api apo donrap anta akhi ik thailo. Keso keme nangji pu pen hem chainong bi lapen longhong anta chepadoilaplo. Lasi non aning kachethedam ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangkerapji aphansi tovar cholanglo puta ningjepo. Lapen kethe keding pen chenglok manpeng kedo abangphu bangphi atum jirpi jirpo khei mei do-an tame nangcherap chetudun pen alangli puthot rat atum ahirjume kelong pen keso kemeji aphan tame ri archim do-an ta chipidun aphan choningri ponlo. Neli men ke Jona Teron, neli West Karbi Anglong pen, neli rong ke Putsari, Amri constituency, lasi neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri lapen kethe keding do-an aphan kachiningri pen pachini abang lahelo. Neli so Fulifas Teron alangli keso January 7 pen lo Diphu Medical College along kachibi chiki-on thomlo. Sitame hadak pen nelitum aphan refer Guwahati si nangtoilo, bonta me poisa tangka maha kadure pen ajok neli chepon thekthedetlo. Pen donrap pen rongsi pen chingvai thusi dak Dimapur Referral along si nelitum se chelangbomlo, non dak si chevandetlo. Lasi non abang ke nelitum dak se chelangbom along pen tangka maha kadure pen ajok nelitum mathasu mathalak angbong si dolo. Bonta me dubi sore rong asor lapen donrap nelitum nangpidunbom pen ajok nelitum non anta dolongbomlo, chelanglongbomlo, non hithi ruini pleng kaikai lo jo pini an. Sitame donrap pen ta nelitum aphan rapdunlo, rongsi pen ta nangrapdunlo, sitame nelitum chelang ase abang avarsai keso abang the-o, abemar the-o pusi non amat kemedetji angring ave pusi doctor atum nangthan pachinilo. Lasi laso ase kechelang hithi ruini keplengpo, dokdok an ke non aimam lo abang ke, doctor atum pen kuman kedo abang ke non ilak ra suri ingkoi an letanglo. Ansi nelitum non amat donrap pen chiru, cherap chitu lapen rong rup pen nui pidun abang ke, jep jep nui pidun abang ke non amat suri thomkep ansi nelitum puthek chorlang. Lasi non amat nelitum non ilak atam kipi nangji abang ke neli methang alongle aphelang ta neli chijok nangkoklo. Lasi la-an tame chijokdet aputhak ta neli laso apreng kachesaidetji aphan abang ke achichi man ta lelelang apotsi neli hini kachiningri abang ke Karbi Anglong kethe keding CEM sir atum pen chenglok, Karbi Anglong arat aso aphan tame neli ahin pen chiningri parpiklo. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live. Greater Lahorijan Bazar Committee angkang along Bijoy Teron alangli beha bepar anat paphrangdun nangji pu mathasi MS Teron Distributor kimi kangpupon. Lasonsi adap porphai kre-isi ra chitim along Karbi Anglong pen Dimapur adui ahoi Greater Lahorijan Bazar Committee angkang along Bijoy Teron alangli beha bepar anat paphrangdun nangji pu mathaponsi MS Teron Distributor kimi kangpupon. Sonsi langbong disposal kasu, harlung, dry chillies, atta, moida anparta kaprek kaprek ason longponji pusi alangli pen pangdakpon. Adunthu jaimek along aluhi sarpo aman pen Lipson Bey, Taxation Board Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council, Hardis Mansuri, Bisnu Giri, Ranjan Bora, Sarsing Teron anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen kevangjilang arni ansose ove kimi atum beha bepar anat kengkam chejordun kenangsot pusi alangli pen pachiniponlo. Ladak ilitum iphu kachejokdun ta lumsumpi. Sitame non abangke ihin ihin pen nelitum chingki chethan pensi non pini dak Lahorijan along neli mena dak chirjapsi distributor neli enlo, lake all disposal item, lapen masala, lapen la biri kekreng, lapen lang abong, lapen moida, atta, lapen dolang lasonsi achet achet ahormu neli distributorship neli enlo, lapen council pensi neliphan NOC nangpilo, lapen council asor abang chorolo, kahai Doctor Dolan Ronghang aphan kami, Doctor Masken kahai aphan kami, alang distributorship license nangpilo. Dak kheke neli ta keklemdun ke sinilang, sitame isi kadokave ahirjume pen tadi ke neli klem un-e. Lasi isi alam neli dak ketheklong lahenlo, ilitum bangthanse ado pibom gitu. Bang akhei aphan. Lasi bang akhei aphan ilitum akoi piure te ilitum. Ilitum kheke klem nangji abang lahenlo, longle ta ilitumsi kipi. Bepar ta ilitumsi paklem. Kenam keret ta ilitumsi kenam keret. Pulo tangte komatlo kechokche. Lasi non abangke ilitumsi bepar ta chiklem nangpo, ilitumsi longle kelang ta cherai nangpo. Ilitumsi kadokave kachiklemji aphan ilitum bor-i nangpo. Ta Karbi Anglong along ke. Lapen bang sitame ladak nangkedolong kok alam abangke, dak ke pilo ilitum bepar pachiklem nangdet apot. Lasi ilitum nungsi mena chiklem-et pute bang kopi akamlo dak ke. Lasi nonke tari noke nopak hile kaman pen ilitum bang aphan lung un-elo, non abangke ilitum bepar pensi ilitum lubun nangpo. महोदय, हमारे चीफ एडवाइजर, हमारे चेयरमैन, इन तरंग खुला है, जो डिस्ट्रीब्यूटर है, गिलास, प्लेट, यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर हिसाब से हर दुकानदार को मिलेगा। और मेरा सारे रिक्वेस्ट है कि कंसल्ट करें और यहाँ से आटा, मैदा वगैरह वगैरह, पानी, प्लेट, कप सब यहाँ होलसेल रेट में मिलेगा और आप लोग लेके सस्ते दाम में बाज़ार में बिक्री कीजिए, ताकि हमारा लहरीजान का उत्थान हो, तरक्की हो। और हमारे लोकेलिटी जितने जो हैं, हम अनुरोध करें कि दो चार दुकान और ऐसा खुले जो हम सबको कॉपरेशन मिलता रहे। बस। Sangtihidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.